ในวันซ้อมใหญ่ครับทางรายการเราได้แอบส่งกล้องและทีมงานเข้าไปบันทึกภาพพิเศษครับเป็นเสี้ยวของงานมาให้ท่านผู้ชมได้เรียกน้ำย่อยกันก่อนแต่ขอบอกนะครับว่าที่เห็นนี้แค่1 ใน 10เท่านั้นเองสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของงาน Symphony In Blue นั่นก็คือเรื่องของรสชาติครับ Bompas and Parr ครับเป็นศิลปินคู่หูที่อุทิศตนให้กับการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้ถ่ายทอดผลงานผ่านรสชาติ And this is the studio. Okay. So this is where we do. I mean, we work a lot with food, but we do a lot of build work, because we work on an enormous scale. So for something like the Symphony in Blue, we're building a weather system with the sort of alcohol being a whole cloud. You can step inside and really get all the flavors through as well. It's something that's never been done before. So you have to test it out here in the studio first. So we test out here, and there's sort of bits and pieces around that you can see all the testing. So there's some stuff here, which is so this is an edible powder. Edible powder. Actually, it's not. It's food safe. It's lycopodium, so it's fungus. But we found out about this in very appropriate way in mushroom shirt. That actually working with pyrotechnicians, it's really explosive as well. It's safe when it's in that form and it's not aerated, but as soon as you pump oxygen through it as well, like this, and I'm just going to squirt some out of the spray bottle, you get a really great result. Whoa! The stuff I love is just discovering things like that. And you say, well, how can we bring this sort of sense of theatre to the dinner table? Now, Symphony in Blue will be happening in a few days. Yeah. Now, what have you got prepared for that? We do have some. They're not moulded, but they're in the process of production for the feast. So I think there's some that have been set. So I think this is a sort of gold label jelly, probably. Probably taste it. This isn't normally when we do them, and when you see them at the feast, they'll be in some of the beautiful molds that we make. So we make the molds, get them in any form. For the past 7 years, having working with jelly, what have you learned about jelly? Oh my God, the magic and mystery of jelly. It's very different depending on the sort of culture that you're in. So here in England, everyone loves jelly. You slap a jelly on the table, it's wobbling around, and everyone's faces light up. They start smiling. Yeah. They've all got these some jelly stories. Let's find you a tasting spoon. กลิ่นหอมมาก There you go. All right. There we go. Am I gonna pass out? Just it's a flavoursome jelly, but it's got a lot of good whiskey in it. How's that? That's probably the best jelly I've ever had in my life. If only we can have jellies like these when we were like 5 or 6 years old. Seriously. So do you like to eat? Well, who doesn't, right? I know, but you don't look like a person who eats a lot. There's an example of it here. This is an early prototype model, but when we're going through some different iterations of design. So what this does, it's the world's first organ, or actually any instrument that choreographs your sense of taste and flavour. And we've worked with scientists, and there's this cross-modality between all your different senses. And what this does is it highlights, if you've got a glass of whiskey in your hand, all the different flavours that you can find in a glass of whiskey. So it's almost like sort of waving a wand over whiskey to shine light on all the best bits, and then as you drink it, you have a great show as well. So this is going to be huge. It's pretty epic. It's 5.2 meters high. My goodness. And over the years, we've made literally absolutely everything in jelly, from sort of buildings to breasts and more abstract forms. Where are the breasts again? I think they're downstairs. There's some that, and that's not a breast, but it's at the top of Brighton Pavilion. But when you put that on the table, everyone gets the other idea. Yeah, so all sorts of different things. There's submarines, lobsters, barrels, hearts, Mickey Mouse. ผมได้ชิมเจลลี่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับซึ่งต้องขอบอกครับว่ารสชาติแรงจริงๆครับแต่ผมก็พยายามที่จะเค้นออกมาจากพวกเขาให้ได้ครับว่ารสชาติสุดอลังการในงาน Symphony in Blue จะออกมาเป็นยังไงทั้งสองไม่ยอมเผยความลับออกมาครับบอกให้ผมไปสัมผัสกับตัวเองวูดดี้เองก็อารมณ์ค้างสิครับมาถึงลอนดอนทั้งทีถูกยั่วด้วยรสชาติแรงๆไปแล้วทำให้ผมอยากที่จะทานอะไรที่เป็นอังกฤษจริงๆไม่ต้องหรูก็ได้ครับแต่ขอให้เป็นอังกฤษแท้ๆผมก็ไปสืบมาจนได้เลยครับว่าขนมอังกฤษแท้ๆนั้น
คงหนีไม่พ้นสโคนส์ครับที่ชาวอังกฤษไว้ทานคู่กับชาแทบจะเป็นขนมประจำชาติก็ว่าได้ผมเลยต้องแวะมาที่นี่ครับสโคนส์ที่อร่อยที่สุดในลอนดอนซึ่งเพื่อนๆชาวอังกฤษบอกว่ารู้หรือไม่ต้องมาที่ร้านนี้เท่านั้นมันจะเป็นต้องไปโรงแรม5 ดาวให้เวอร์นั่นก็คือที่ Gales Bakery ครับที่วอร์ดอร์สตรีทเท่านั้นในย่านโซโหต้องเป็นที่สาขานี้เท่านั้นด้วยครับคือขอแค่ได้มีโอกาสมาลิ้มลองอีกสักครั้งจำได้ว่าเมื่อกินครั้งที่แล้วเนี่ยฟินมากความพิเศษของสโคนที่ร้านเกลเนี่ยก็คือว่าหนึ่งก็คือแป้งเนี่ยมันจะหนามากแล้วไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรเข้าไปในสโคนของเขาเนี่ยรสชาติมันจะไม่เหมือนสโคนทั่วไปในโลกใบนี้แล้วก็ตัวแยมเองก็จะไม่หวานจนเกินไปถ้าใครเป็นคนที่ชอบมาเที่ยวอังกฤษหรือว่าเป็นผู้ดีอังกฤษชอบกินสโคนจะรู้ว่ามาอังกฤษไม่กินสโคนไม่ได้ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากที่ชิมสโคนที่ร้านเกลแห่งนี้แล้วโอ้มันอร่อยจริงๆนะมันฟินยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลกจริงๆรอคอยวินาทีนี้มานานแสน